Šukar rat mangava sa e Romenđe so pratinena o Roma News. Tumen dikhena i emisija Čerki kafa, gudlo muabeti. Oven saste sarine so jen amencar em so pratinena amen, a specijalno jekh baro selami bičhalava dži ko sa amare Roma so postinena, inšallah o Devel ka ćerel sarinenđe kabuli. Šaj avdive pratinen amen, hine amen jekh tikno kvizi, romano kvizi ki aplikacija Kahoot, kaj 205 manuša hine aktivno čhelđe o kvizi, odova hine premierno epizoda, em nadinaja amen so ka ovel pana asavke šuže kvizija, kaj tumen ka oven amencar, hem ka čhelen odova šužo kvizi. Zalo kvizi, spreminena pe tumenđe pana šuže emisije, sar so prezenterijam okova puti, spremini pe emisija kaj ka ćerel pe habe, hem jekh emisija kaj ka ćerel pe muabeti kotar medicina, hem kaj so tumen šaj te postavinen tumaro pučibe. Zalo odova isto isi radio, kova ka džal, o link akana sigate ka dobinen ko web portali, znači ko internet, ki internet strana, a ujedno em ko Facebook profili Roma News. Okej, te dikha akate save komentarija isi amen, eče o šefi Andrijano, selami dži koroljeste, amaro phral o Almiri, Almir, avdive na čhelđan amencar o kviz, te džane, holjanđam pro tute but, tu i neka pobedine, te džane samo. Pozdrav sarinenđe, Rama Ramela, jekh, čače, na džanava koj akava manuš, ama aktivno pratini amen ko sa o emisije so isi amen. Ja, odova ađahare, baš te dikhava akana akate. Pozdrav, Jumerovski, Jumerovski. Palem phenava, oven saste sarine so pratinena akava web portali, kaj amen čače ki ekipa so jam, mučinaja amen, laja amaro slobodno vreme, mangaja nešto te ačhava ki romani istorija, te podelina sarine tumencar, specijalno o Andrijano kotar Pariz. Avdive ka ovel amen but, but, but šuži tema, kaj ka ćerel pe muabeti kotar romanipe. Odolese podelinen akava video, kaj šaj čače te šunen but šuže buća, kaj ka ovel akademsko, sar te phenav, kaj ko jekh akademsko nivo ka objasnini pe celo odija situacija, koj jam amen, kotar avaja, ked, sar, sose, a ujedno ka ovel hem jekh inspirativno hem motivaciono vaćeribe, so šaj amen te probina, da bi te dža hari poanglal, hem individualno, a hem grupno sar Roma. Sar so vaćerđum angleder, o koncepti kotar akija emisija, Čerki kafa, gudlo muabeti, tano fino hem kulturno muhabeti, kaj na te ovel akana te phena disavi, ko džane kobor bari struktura, ja akana te ćera kavga maškar amende, sose mora te da jekh eksempel amare čhavenđe so avena palo amende, sar amen ka ponašina amen, ađahar on amen ka kopirinen, ako amen pištijam, hem on ka pištinen, ako amen akošljam, hem on ka akošen. Odolese ka probina te dikha jekh čače fino hem kulturno ponašanje hem kultura te mothova, barem akate ko internet, ked već isi amen mogućnost. Pana jekh puti bičhalava apel dži sa o Roma, čače ko but phuvja akana šaj socijalno te družina amen, but dućane phravdile, phravdile hem o stadionija, sar so šunava, Bundesliga aver kurko ka čhelel pe, šaj te dikha la ki televizija, ama odoles molinava tumen ma bašo dobor te ovel amen socijalna kontaktija, sebepi pana na džanaja dži keda akava ka trajini. Ked već pominaja kultura hem fino muhabeti, avdive o gosto so ka ovel tano, hem so ka ćerel mancar muhabeti tano, ajde te phena maškar o 10 manuša ko celo mo životi, kas sarinen so pendžarava, maškar o 10 manuša kasar čače šukar haljova ma. em čače kova tano fino em kulturno čhavo. Odova i tano jekh buti so akana oficijalno vaćerava la, a i dujto buti ka vaćerav la ov ked ka džal pe sar gosto kotar akija emisija. Sar so vaćerđum, ov tano fino kulturno čhavo, disave džanena le sar o čhavo kotar i Kumanovo, disave džanena le sar o čhavo kotar i Kostolca, disave džanena le sar o čhavo kotar Ahen. But džene pendžarena le sar purano romano aktivista, so počinđa ko čače pe terne berša, but džene pendžarena le sar DJ ko Roma partija, a isto džanena le disave so ćerđa buti ki jekh banka. Te dikha akana dali tano ov amencar akate, em te phena lese, ov sasto, Sebo, Sebastian, so prihvatijan o poziv te ove gosto ki emisija Ćerki kafa, gudlo muabeti. Ako manglan barem te ispravine ma kaj grešinđum ki prezentacija. Ov sasto, Seo, ko akala but šukar lafija so vaćerđan mandar. Prvo mangava te pozdravinav sa akale amaren Romen kola dikhena amen live, hem kola ka uključinen pe, hem, naravno, ov sasto tuće, so vičinđan man sar gosto ki akija tumari emisija. Sa odova so phenđan tano tačno, šaj akana ki emisija ka khuva hari pohor ko nesave teme, hem ka vaćerav hari poviše mandar, hem taro iskustvo so ćerđum dži akana. Hem mangava te pozdravinav tut, Seo, hem e Adriane, naročito, sar inicijatorja taro akava so ćerena, hem sa okola da so ćerena buti tumende ki pozadina, kolengere anava nane ko javnost, on tane naravno isto but važna manuša, hem olen da pozdravinava, hem naravno me odolea but dičinava ma, hem ponosno hijum tumencar. Ov sasto, ov sasto. Ako manglan, bi ovela ine šukar, angleder so khuvaja ko hor muabeti, ako manglan jekh tikni prezentacija te vaćere, hari okola so na pendžarena tut, barem te džana koj tano o Sebastian Kurtiši, pendžardo sar Sebo, barem mae. Okej, okej, ov sasto. Pana jekh selami, te na bistrav, bičhalava sa amare Romenđe kola postinena, hem mangava lenge lokhe akala amare ramazanska dive, hem inšallah o Devel ka kerel lenge kabul lengoro post. Inšallah. Ukratko mandar. Ukratko hari nane te ovel, ali hajde ka pokušina. Mo anav tano Sebastian Kurtiši, znači, isi ma 49 berš, mašallah, 50 berš ka pherav u januar, ženimo, trin čhave, bijando, sar so phenđan, ki Kumanova, a bariljum ki Kostolca, ki Srbija. Kote naravno hijum le ki škola, hem kote panda dan danas isi ma amala kolenca isi ma kontakt. Mo poteklo, znači, tari Kumanova, Kovači, taro papo, a tari baba Džambaska, hem aver papo hem baba gautne Arlije, znači, sa mešimo hijum. Okej, akava na džanđum ni me. Znači, šaj te ćerav ki bilo savi čhib, hem ma te zamerinen, ako neso puti ka irinav, šaj hari ko ćerđan, kerđan, ili sa odola buća, sa amare hijam Roma, hem uglavnom te haljova amen. Ađahar. Buti ćerava sar, vičini pe social coaching, znači coach sar jekh treneri, ko jekh institut ko Keln, kote pomožinava, motivirinava manušen so nalazinena pe ko phare životna situacija, hem te šaj te aven ko jekh pošukar drumo, hem te šaj piro životo, hem piri sopstveno budućnost te poboljšinen hari. Či odija buti ćerava hem pomožinava len ko odova lengoro drumo. Paralelno ćerava buti e bankencar, sar so phenđan, sar samostalno savetnik za financije i imovinu, hem uglavnom akale duje bućendar zaradinava me pare, hem parvarava me familija. Panda so ćerava. Hijum državno savetnik za osnivanje samostalne delatnosti, adžikar vaćeri pe odova srpski, hem privrednu trgovinu, ko jekh institucija kate amende ko Aachen, vičini pe IHK, hem spored ova hijum da aktivno člani ko političko partija, ko Zelena, sar vaćerena le akate Die Grünen, hem ko odeljenje za integraciju. Fino. Odova, volonterski, naravno, ked isi ma vreme, sar isi ma vreme, pomožinava amare Romenje, so akate ko Aachen, sar izbeglice ili pa kola već živinena akate, kola isi len pravo te bešen, izvini. Em, naravno, sa kova. Ako angleder so te khuva akana hari poviše te vaćere amenđe kotar romano aktivizmi, mangava te pučav tut dali pana ijan ki muzika aktivno, džanav so producirinea muzika, pisinđan hari em tekstija, džanav odova, hem ijan ine DJ angleder. Panda hijum DJ, jeste. A, muzika, okej. Odova i hobi, znači, odova ćerava rado, hem ked valjani te opuština ma, me čhivava ma e klavire slušalice, tharava mo program ko kompjuteri, hem onda hijum ko miro sveto. Hem odova man relaksirini ili odmorina ma ili sar te phenav. Naravno, jekh kreativno buti tani, hem ma e odova mangava te ćerav. Okej. Akana ko romano aktivizmi ako dolaja muabeti, keda počinje te prva korakija ko romano aktivizmi, hem sar aljanđi ki odija situacija te ove mešimo ko romano aktivizmi te phena? Okej, miro prvo kontakt e romane aktivistencar hine 1990. godine. Mora te phenav kaj 1988. aljam sar azilantija, me dija, me dadeja, me phenjencar, akate ko Aachen, hem od tega živinava ko Aachen. Znači, 90. godine, ko vreme tari demonstracija so ćerđe o Roma, jekh tari najbari demonstracija so postoja dži tek ki Nemačka. Hem naročito akale amari republika kate, Nordrhein-Westfalen, ili sar te phenav tumen, Severna Vestfalija, protestirje protiv deportacije, znači te na dobinen izgon o Roma, savene hine azilantija tegani ko odova vreme, hem borije pe za pravo te dobinen boravak, hem sar jekh vrsta reparacija zbog o genocid upro Roma, so ćerdo pe za vreme Drugog svetskog rata. Hem odova vičini pe hine Bettelmarsch, odija demonstracija. Bettelmarsch ko prevod značini jekh marš taro prosivnasoro marš. Okej. Da. Odova ine 90. godine. Da, ili početkom 90. godina, jeste. Hem o Roma ćedije pe ki odija bari demonstracija, uzrok hine tegani o Rutko Kravčinski, ov phen tuće tharđa jag ko Roma, hem sar pherdo Roma, amen da isto so avaja da tari Jugoslavija, odija tema nacionalno socijalizam na hine baš prezentno amende, hem akate ov phen tuće čičale sar jag, te šaj on te džanen so hine. Hem so mudarđe len, hem so odolese na hine nisavo razlog te mudarel len, hem akana avena akari, umesto sar jekh odšteta dobinena izgon. Hem odova pherdone manušen pogodija, hem počmije ola demonstracije te ćeren oleja zajedno, hem te pratinen le, naravno. Ali akate amende ki vlada tari Republika Nordrhein-Westfalija, ko Düsseldorf, hem počmije phirindoj te phiren o than taro Düsseldorf, akari ko Aachen amende, hem phanle o... Kilometre isi? Otprilike 80 kilometara. Hem sa phirindoj odova hine? Phirindoj ćerdo. Wow. Isi jekh film, vičini pe Dželem Dželem, hem odova sar dokumentarno film, ote prikazimo celo istorija, sar počmija dži ko krajo. Šaj te arakhen, ili ako mangena posle ka dav tumen o link taro odova video. Hem on ale akate amende ko Aachen, hem phanle i granica, o granični prelaz so džala pe za Holandiju. Hem prakticirije jekh vrsta mirovni protest. Protest, jeste. Sar so ćerđa o Mahatma Gandhi pe vremeste. Hem, znači, pe amen na ćeraja ništa, nego samo ka beša tele ki phuv, hem ka phana o drumja. A odova Rusko ov hine predvodniko hem celo ideologija olesiri hine. Jest, jest. Kotar avela odova manuš? Ova tano poljsko Rom, živini ko Hamburg. Okej. Hem muzičari hine tano, ali ćerela hine đilja so isi len političko tekst, hari smešna, ali ipak okova i pozadina phari hem političko. Će sake, adžikar počminđa ov piro protest, sar terno manuš. Hem ov hine, znači, isto te hine tegani akala amare purane aktivistija sar o Šero, hem o Sefedin Jonuz, hem panda nesave, ma te brojnav len akana savene. Hem me sar terno, znači, tegani šunđum Roma demonstracija, akate amende ko Ahen, hem đelum te dikhav soj. Hem tu šaj te zamisline akana jekh bari, ogromno grupa manuša, bešena ko autoput, ko asfalti, hem samo bešena, ništo na ćerena. Tu šaj te zamisline kobor baro hine o zastoj palal kamionja, avtija, nikoj našti nakhel. Hem počminđe, hem i nemačko strana, hem i holandsko strana, o policija, te ciden e manušen taro autoput. Hem tu džanea, jekh odraslo manuš, tu našti te cide le, ov i pharo ked mukela pe slobodno, džanea, znači uvek valjani duj manuša te dolen le, te ciden le. Akana tu na mangea te ušte, a okola cidena tu, hem ako isi nesave tikne čhavore, hine ote kova, daje, džanea, okola cidena la, hem odova hine but, but vika, kova, sar te phenav tuće. Hem odova but uticija mande, phenđum so ćerena be akala, sose, sar. Hem odova počminđa te interesini ma, hem adžikar me da započminđum te interesina ma odolese, hem adžikar odova hine miro prvo. Manđum te pučav samo u vezi odija situacija, dali medijski pratimo hine, dali o državna televizije snimije odija situacija kaj baš pištini e daj, sar cidena la kotar lakoro čhavoro? Baš odija slika maje ačhili ki godi, ali na džanava dali snimimo tari nesavi kamera. Kamere hine, naravno, televizije, novine hine, ali baš esavke situacije na džanava dali tane snimime. Man hari iritirimi ked mukea nesavo komentari, ali nema veze. Okej, da, pa manuša bičhalena pozdravija, hem dena disavi fakta. Selami, selami le, selami le. Šunđum Andrijana, tano doktori ki Nemačka, verujnava so hem tu šaj pendžarea le. Na džanava. Me mislinava šunđum olestar, ćerela buti, nane doktori, nego ćerela buti sar, vičini pe ko nemački Heilerziehungspfleger, odova i tano jekh sar medicinsko negat ko manuša. Okej. Me mislinava kana te odova tačno, na džanava da. Adžikar šunđum. Okej. Sine so jekh čhavo Sefo, hem jekh čhaj Fatima, pana pomožinena e Romen kotar NRW, na džanava so odova NRW. Nordrhein-Westfalen, znači, akaja republika kaj so hijam amen. Okej. Odija čhaj Fatima, Fatima Jonus, lakoro prezime, devojačko, ženimi Nemcoja, vičini pe akana Fatima Hartmann, hem oj tani aktivno ko jekh fondacija so ćerena Romenca buti. Eče baro selami bičhalaja Robertese, hem sarinenđe so, eče ov dija amen jekh komentari palal, ov tano psihoterapeut pisini. Znači, šaj nane odova Roberti so tu mislijan, akava i šaj dije kave. Nema da. Ov sasto so vaćerđan amen so hijan, mašala, te ove amen sasto, vesto. Ja, idemo dalje. Ađahar, znači, vaćerđan so aljan ki odija situacija so phenela pe, barilo sar disavo patriotizmi romano ano tute, osetijan da nešto mangea te promine ko Roma. Ađahar li haliljum, dali? Akana na šaj direktno odma te promeninav nešto, nego odma mangljum te džanav soj i buti. Hem, zapravo me dži tegani stvarno ni na džanđum celo istina so desija pe amare Romenđe za vreme Drugog svetskog rata. Hem naročito i Nemačka tani ko kontekst taro istorijsko hem političko odgovornost bašo odova zločin upro Roma so ćerđa taro nacionalističko režimi. Hem jedino pitanje so hine man hine, sose mudarđe amen. Na? Odova mangljum te džanav, sose mudarđe amen. Hem jedino razlog te mudaren tut ko odova vreme hine o razlog sose hijan le Rom. Aver razlog na postojini hine. Hem većina taro Nemcija ni na džanena da soj odova Rom. Na, hem sa okola predrasude so isi, so postojinena upro amende, so amen hijam jekh narodo so sastavini pe taro muzičarija, taro vračarija, taro čora, hem so phiraja tari phuv ki phuv, hem sa odova ine vaćerdo akate, ked vaćeri pe odova lafi cigojna, hem sa odova akana ine pelo upro mande, me lava hine, hem odova upro mande, hem phenava, me, prosjako, vračari, čor, muzičari, odova maj na ine jasno. Hem me te džanav sose isi len esavki slika mandar. Hem odova ine o momenti kote mangljum stvarno te džanav sa mandar, ko hijum, kotar avava, isi ma li me miri istorija, so ine angleder, kobor Roma, kaj hijam, sar živinaja, savi čhib, tradicija, diskriminacija, nasilje. Znači, sa odova hine ko početak maj jekh but baro znak pitanja, hem počmijum te arakhav odgovor ko odova. Znači, dikhea, kokri phrađan i tema, koj tane o Roma. Ama angleder so khuvaja ko odova, mangava te vaćerav da tu reslan tu bute manušencar kas akana me ka mothovava kala slike. Ko sa kala slike, knjige, isi fakta, hem odija fakta tani ko akademsko nivo, kaj profesorija, lingvistija, etnologija pisije koj tane o Roma, kotar avena o Roma, keda, sar, hem sose. Me ka vaćerava akana disave nava, eče, ali ma e knjiga kotar Said Balić. Akana, momentalno. Eče dujto knjiga, o Rajko Đurić. Pa isi pana knjige kotar Marcel Courthiade, kotar Latif Demir, kotar Ian Hancock, kotar but, but, but manuša, čače so Hristo Kjučukov, pana but manuša so istražije. Em sa akava i tano ko jekh fakultetsko nivo, te phena, tu butencar džanava so piljan kafa, sa akala te phena raportija, knjige, hem internet strane so i tane publicirime ki jabandžisko čhib, čitijan. Hem bi ovela šukare, ako šaj ki kratko forma, ajde te phena 10, 15 minutija, te vaćere amenđe soj odova so čitijan, koj tane o Roma, kotar avena o Roma, em sa odija, ajde te phena, tikni istorija amendar, so vaćeri pe ko akademsko nivo. Okej. Sar prvo, bravo, so isi tut odola knjige. Isi pana, ama te našti irinava akana o kompjuter, leljum samo akala i četiri štate. Okej. Angleder te počminav, ukratko samo ka vaćerav taro odola lingvistija, etnologija ili pana nesave filozofija, so isi, so pišije amendar, naravno. Ponosno hijum hem, naravno, zahvalno Devlese so barem nešto isi amen, ali većinom taro aver knjige taro Roma tane pišime taro gadže. Hem mora te vaćera odova istina, so te na oven da hine odola gadže so pišije amendar, nesave buća ne bi ni džanaja amen akana. Jekh uticaj upro mande vršije, naravno, Ian Hancock, Rom tari Engleska, ov pišija otprilike preko 400 knjige ili artiklija ili predavanja taro Roma, hem tari čhib i romani, hem Rajko Đurić, naravno, i knjiga lesiri so hine akate ko vreme ked hine ki Nemačka so pišijala ili so izdajala, vičini pe Bez doma, bez groba, so but šuži knjiga, 1996. pišijala. Onda o Jaron Matras, Jaron Matras jekh, o Manchester, ja. Da, jekh lingvisti poteklom tari Engleska, hem akana, hem ki Amerika da ćerđa buti. Hine pe vremeste ćerela buti da e Rutkoja, hem ko Hamburg studirija da isto, hem promovija za doktora, hem onda isi razna esavke manuša ili bare anava te vaćera le, so isi len nesave šuže hem but važna delija so pišija amendar. Okej. Počin kotar početka, ajde, najloko. Okej, ka pokušinav taro akava miro sopstveno iskustvo so ćerđum dži akana ki buti e Romencar, romane organizacijencar, hem romane aktivistencar, te objasninav miro stav, hem naravno miro sopstveno mišljenje so mislinava me akalestar. E onda tumen šaj kokori tumenđe te ćeren jekh slika odolestar, da bi alen kokori ko jekh tumaro sopstveno zaključak, hem ko tumaro mišljenje. Ko akava miro iskustvo sar romaro aktivisti, haliljum so nesave predrasude, so pominjum len točkali upro amende, kola dan danas postojinena, nažalost, hem kola me sar terno aktivisti pokušijum po svaku cenu te ukloninav len, tane, nažalost, tačna. Amen. Ama hajde, hajde, ako te, posle kava ko romano romanipe. Hajde, samo hari o akademsko romanipe, šaj, ako šaj pomijan, znači, ko jam amen kotar avaja, e posle kava ko romano romanipe, kola jam čače. Okej. Amen o Roma. Akana isi amen sar jekh podloga, upro kolaste ićeri pe, hem jekh teorija, so amen o Roma potičinaja tari Indija. Hem isi pherdo grupe amendar taro Roma. Amen Roma džanaja, amen o Roma tari Jugoslavija so ave, ili odova deo amaro tari istočno Evropa, ali akate ki Nemačka sar počmijum akava te bavina ma akalea, upoznajum but avera da grupe. Aškali, Beaš, Laleri, Kalderašja, Lovara, Manuš, Sinti, Kale, Travelers, razna kola isi amen nazivja, hem razna, sar te vaćerav, razna kulture da, te vaćerav. Već tari dujto polovina taro 18. vek, šun kotar već počmini. Isi lingvistička studije, kola vaćerena na osnovu amari čhib, so ćeraja la amen lafi, so jam jekh populacija koja rano odova poteklo isi la hem kola živija angleder ko odova severozapadno deo tari Indija. Znači, na osnovu amari romani čhib so koristinaja la, anđe odluka, ili postojini odija teorija, so avaja othar. Nesavi aver teorija na postojini, znači, akija jedino, hem upro late verujnaja, dži te na iklol šaj nesavi aver pokasno, na džanaja. Ali akava i tano, znači, o jedino dokaz upro koleste šaj amen te oslonina amen, hem šaj te vaćera kaj stvarno jam asavke. Ki Nemačka, ki Jugoslavija, na džanava, nane nisave podatkija odobor purane, te džanel pe tačno otprilike keda hine o prva Roma naselime ki Jugoslavija, ali ki Nemačka već pre 600 godina hine prva zapisime podatkija so hine o Roma akate ki Nemačka. Em, znači, tu mora te džane kaj nesave Sinti familija akatar tari Nemačka već 600 godina živinena akate. 600 godina. E akana, ki akija miri buti so ćerava, ko Keln, isi jekh ulica, ko jekh naselje uzo Keln, hem ki odija ulica živinena sa Sinti Roma. Okej. Hem te dža tu othar te nakhe tari odija ulica, tu ka phene me hijum ki nesavi romani mahala ki Jugoslavija. Okej, wow. Šukar, iznenadimo hijum. Avri bešena ko stolice o pophure, okova nango upral, džanea, tetovirime, pijena, muzika šunjola palal, odija lengiri, sintičko muzika. Ali ked dikhea i slika, ka phene akava i isto sar amende, ki mahala. Stvarno isto. O čhave ženinena pe sa 15, 16 godina. Isto sar amende. Znači, 600 godina, 600 berš živinena ki Nemačka, ama sam či ked eratija le. Jeste. Ja, okej. Hem odova čhera so dobije na osnovu akava reparacija so hine za Drugi svetski rat. On stvarno lengere manuša mudardile ko logorija. Hem isi len dokaz. Hem kao sar reparacija dobije odola čhera sar poklon za simbolično 1 marku platijela odova čher. Hem akana već počmije te ćeren le problemija, te rodena lendar te platinen ćirija pale, iako tane vlasnikja taro odola čhera, ali odija i kaver tema. Hem mangava samo te vaćerav kaj i situacija lengiri tani slično sar bilo savi aver mahala ki Evropa amen so pendžaraja, a on nikada na hine len kontakt akale amare Romencar, ka te dikhen jekh avrestar so te ćeren ili sar te ćeren. Hem akana, odova stvarno hine maj but interesantno te džanav ili te avav či ko zaključak sose esavko, hem ked ka dikhe odija diskriminacija so postojini, so uvek postojija, hem uvek ka postojini, da, anela e manušen ko jekh esavko situacija so akana dali psihički delujini, dali na džanava so, ali adžikar kola živinena stvarno isto, hem isto mentalitet isi len sar akala amare Roma. Okej, akana već ke džanaja hari ko jam čače, a ko mangela pobuter te haljol hem te džanel, slobodno šaj te čitini ki bilo koja čhib o knjige kotar Ian Hancock, kotar Yaron Matras, hem pana avera tane pisime ko sa o čhibja. Em šaj but knjige će akana isi ko e-PDF, znači ne mora te čine i knjiga fizički, nego šaj te lela ko internet isto. Em on čače baš but šukar pisinena, kaj isi sa odobor fakta, keda, kaj hem sose. Ama ako amen irinaja la akana ko amaro romanipe, romano romanipe, ko jam amen čače, znači te bistra sa o knjige, nego te vaćera okova so jam čače. So phenea tu? Me na mangava akana but te phravav i tema taro odova so hijam diskriminirime, so hijam grevo, so nane amen phuv, kote bešaja. Sa odova tano tačno, hem naravno, svako pese mora te arakhi jekh drumo ili način sar šaj odolea te živini ili pa te borini pe protiv odova. Sar kase, naravno. Sabene amen hijam individualna manuša, hem svako amendar isi le pire osobine, hem pire prednosti ili slabosti, ali o teme hem o problemija e Romengere ki celo Evropa tane ista. Sar ko početak taro miro aktivnost dži akana, sa so ćerđum, nane but razlika. Znači, na desija pe but ko odova amaro prednost. Hem o problemija tane, naravno, ista. Sar pred 30 godina, sar akana. Odolese, naravno, šaj te phena so isi jekh baro razlog, odova i naravno i diskriminacija ili sar te vaćerav, antisimpatija prema amende o Roma, hem o problemija amare Romengere ki Evropa tane slična sar o problemija so hine len o Afroamerikancija ki Amerika, ili pa o Jevreja ko vreme taro antisemitizam. Odova, nažalost, nikad nane te promeninen pe, hem mora te sikljova samo sar šaj te nakha odoleja ili te borina amen protiv odova, odova uvek ka ovel ote. Akana, sviđini pe ma jekh lafi, izvini so čhinavava tut ađahar, ama sviđa pe ma jekh lafi, a em plus nane amen but vreme, pana 10 minuti isi amen intervju te ćera, a posle pana 10 minuti isi amen o duj rubrike, hem te završina. Okej. Sviđa pe ma jekh lafi but so pominjan akana, a odova i tano promena. Dali valjani amen hari isto te promina amen da bi te ava dži ko disavo uspeh, hajde akana te phena individualno, dali grupno, sar phenea tu? Jekh uspeh, odova tani jekh tema kolaja me svakodnevno bavinava ma, ki akaja miri buti so ćerava sar coach. Uspeh sabe amenđe tano nešto različito, različito pojam. Ali ked ćerea lafi amen taro Roma, taro amaro društvo, jekh uspešno manuš tano neko kova dostigdija ne samo piro cilj, nali? Hem ako mangaja uspeh, mora najprvo te pendžara amen kokori, amare lično osobine, ko hium me. Save sposobnosti isi ma, sar funkcioninava me sar manuš, so mangava, isi ma li nesavo cilj. Ako isi ma nesavo cilj, mora te džanav sose mangava odova te stvorinav, isi ma li jekh plani, sa odola pučibe, znači, mora te džanav. Akana ko pitanje, na primer, ko hium me, šaj hari apsurdno, naravno, džanava ko hium me, akana tu li ka vaćere ma ko hium me, na ko odova smisao, nego ko smisao sar funkcioninava me. Primer ka vaćera, jekh primer ka vaćerav. Ked tu čhinea jekh nevi televizija, nali tu sikljovea la sa te dikhe sar funkcionišini, save buća isi la, sose ćere odova, da bi koristinea la sa sar so valjani. Okej? E akana, ali tut, na ćerea nisavi analiza tutar kokori te puče tut sar funkcioninava me, so isi ma, da bi te džane te koristine tut sar so valjani. Ali nali akana. Ke ko odova način vaćerava, mora te pendžare tut kokori tut. E akana, ame kobor baro kapaciteti isi tu, hem sose isi tut odova kapaciteti, kaj šaj te koristine le. Da, odova mora te džanav. Na džanava li odova, onda bilo savo cilj te dolav, na džanava dali odola mire kapacitetija so isi ma ka pasujnen ko odova, ili uopšte nane ma nisavo sposobnost odolese so mangava te dostigninav, hem probinava te ćerav nešto, na uspini, hem posle, će dikhea, ništo nane akate, sa so dolava, našti ništo te ćerav, hijam frustririme, hem mukaja, vataja amare vasta, hem bešaja posle celo dive ko kauč, dikhaja nesave serije, mudaraja amari godi poviše. Odova, znači, prvo mora te dikha amen, te dikha ko hijum, so mangava, save sposobnosti isi ma, save mogućnosti isi ma, sar funkcionirini akava sistemi akate so me živinava, sar šaj te koristinav odova, ko odova so mangava te dostigninav. Isi ma li jekh plani ćerdo odolese, sar valjani te džav. Akana, sar te phenav tuće, amen sa hijam različita, hem tu mora te pendžare tut da bi džanea savo cilj pasujini tuće. A na te čhive tuće nesavo cilj so i ogromno, so uopšte nane tut odola sposobnosti te dostignine odova, hem onda hijan kova, sar te phenav tuće, ko suno, ko suno. Frustririmo hijan, hem odma, naravno, negativno uticaj isi le odova upral tute, nali? Ali, ako me tačno džanava so šaj, a isi ma jekh cilj so bi but rado mangava te dostigninav le, ali odolese valjani ma pana akava, akava, akava sposobnost, onda džanava so valjani te sikljovav, džanava so valjani te nadoknadinav koro mande, da bi ovava sposobno te dostigninav odova cilj. Znači, ako počminaja te promenina amen ili te svesno te pendžara amen, amen kokori amen, odova hem ka ovel pošukar tuće, ko tiro privatno životo, hem ka ovel pošukar za zaednicu kote živinaja, na primer, te koristini pe odova ko nesavi romani buti ili ko nesavi akcija ili bilo so. Ađar, e Točkani, pominjan but grupe. Šaj pominjan 10, a džanava da isi pana poviše odobor, isi pana poviše so na pendžaraja hič, a isi pana poviše talo grupe. Dali šaj hari te vaćere amenđe, akana tu pominjan, tu kokri pripadinea ko trin grupe. Dali šaj te, ama odola grupe hajde pendžaraja len hari hem amen jam orientalno orientisime. Ajde phena poviše prema li korani kultura, vičinaja amen Ferdi Orhan, hem hari isi amen o habe, i muzika, o gazeli, sa ola buća. Ama hajde okola hari avera grupe so nane amen, pa, nisavo džandipe, dali bi šaj hari lendar te le jekh ja duj grupe, em ćer disavi komparacija hari ako mangea te. Okej, ka vaćerav. Tačno i so jam amen sar Roma najbari etničko manjina ki Evropa, nali? Otprilike 12 miliona i cifra tani. E akana, taro odola 12 miliona, Sejo, tu so mislinea ko odova deo, tu so pendžarea amare Romen, kobor milionja isi? Me kot, samo ka dav jekh tikni sar komentari, me, dok na pherđum 18 berš, me mislijum so amen ki Srbija, so vičinaja amen Ferdi Orhan, jam majoriteti. Ama grešinđum. Okej. Poviše isi akala so vičinaja len amen gadžikane Roma, ama on tane u stvari Lovarija, ja Mačvanija, ja dijekh aver grupa, em ko te odgovorinav ko to pučibe, sa so poviše džava poanglal, poviše haljovava da amen jam but tikni grupa. Amen so jam orientalno orientisime. Sose nane amen, ajde phena, ako lava IRU, ili o purano IRU, i ako laja o aktivistija, ili ako laja i muzika, amare nigde nane. Ki nijekh slika, ko nijekh spisako, sa i tano avera Roma. Znači, otprilike milion do najviše milion i po, šaj te vaćera. Hem, ađa. Odova i jekh deo taro 12 miliona. Okej? Znači, odova i but tikno broj. Hem amen phenaja, a, ov nane Rom, ov tano ga, na, šaj amen na hijam Roma, a on tane Roma, sose on stvorinena i pobari grupa taro 12 miliona nego amen so ćeraja. Hem akana, dukhala ma, akana so vaćerea, dukhala ma, džane, sose akija problematika isi amen ki Švedska. Sose on čhelena odole suknjencar, mukena ko radio, isi amen državno romano radio, vaćerena totalno jekh aver čhib, nikeda e Džemajle Erdžane na mukle Ahmete. I dukhala ma, but dukhala ma. Ama istina, so te ćera? Amen hijam manjina maškar Roma da. Ne, ali stvarno, odija čhib, on so ćerena lafi, tani jekh romani čhib, na primer Kalderaško ili Lovara, on tani jekh taro duj najbare grupe, on odija čhib, tani odija pravilno romani čhib, kolaja bilo kaj te dža, ko aver države, ako vaćere odija čhib ka haljove tu olenca. Te vaćere tu amari erlisko čhib, nane te haljoven tut. Okej, isi amen influenca kotar turcizam te phena, ama on isi len influenca kotar rumunsko, primer, o lafi. Akana me na džanava tačno kotar avela o lafi, šaj avela kotar sanskrit. Na džanava, šaj samo te pogodinav, ama vorba, so i tano u stvari lafi ko kalderaško dijalekti, tano lafi, vorba kotar rumunsko. Jeste. Hari em greška odova te phena, ama so te ćera. Haljovava tu. Dikh akana, amen hijam prinudime te živina, znači, ko države avere manušengere. Hem da bi uklopinea tu ko društvo, mora, znači, te le nesave pravila, nesave tradicije ili kultura lengiri taro odova narodo kote so bešea, da bi ovea jekh deo taro odova društvo kaj so živinea, nali? E, akana, naravno, odova i tano sasvim normalno pojava kaj tute ko tiro biće sar Rom isi nesave srpska buća ili nesave makedonska ili so džanava me. Odova i sasvim normalno. o razvoj amaro. Akana, isto onda o Lovarija ili o Kalderašija, isto isi len utisak so ačhile taro odola manuša, taro odova narodo, kote so on hine beršenca, hem kote on so barile. Ali, mangava te vaćerav so stvarno amen o Roma, so hijam akana sar manjina, akala amare, te vaćerav, muslimanska Roma, so hijam le 500 godina teli tursko vladavina, isi amen odola orientalna ili muslimanska, na, muslimanska šaj na, ali arapska odola, hari. Influenca. Da, influenca. E, akana, isi Roma amende so vaćerena, amen o Roma, hijam muslimanja. Nali, sa o Roma muslimanja. Sako nane muslimani, ov nane Rom, ov gadžikano. E akana, šaj te vaćera, okej, ki nesavi strana šaj isi le pravo, ki nesavi strana pa šaj nane le pravo. Znači, svako pese mora te džanel so mangela ili so na mangela, ili ki savi religija te pripadini ili te na pripadini. Naravno, baš sloboda isi le svako amendar. Ali i većina taro Roma, ki Evropa so živinena nane muslimanja. Ađahar, stvarno stroga, stroga katolikija, hem ićerena pe but odova. Me hijum le ko Roma, kari ko akala so phenđum o primer taro Keln andre, hem on isi len čak jekh niša ko ćher, kote non stop šaj te dža te moline tu. Odobor so i religiozna. Hem, odova. E akana, vaćerđam hari kotar diferentna grupe. Džanaja da nane amen i muzika isto, amare nava nane ista, o bijava nane ista, but, i kultura i tradicija, dali amen šaj te ova jekh? Sar akana, ajde te phena, o Nemco tano Nemco, Amerikanco tano Amerikanco. Dali amen, ako već većina amen Roma, dali akana o lovarsko Rom, hem o arlisko Rom, šaj te oven jekh? Okej. Dikh akana. Svako nesoro identitet, na? Isi le jekh deo, kova i tano dragoceno, kova mora te ićeri le, kova šaj te koristini. E akana, amen sar odola Roma, hem okola sar aver Roma, po pravilno ke dikhea dikha različita hijam, naravno hijam različita, ali okova sar so vaćeri pe, jekh društvo sastojini pe taro razna ili individualcija. Hem jekh društvo najbolje šaj te funkcionirini ako isi but različita. Nali, o različitost isi le jekh vrsta sar sila. E akana, tu šaj te zamisline, te na aven ine o Ausländeri akari ki Nemačka, i Nemačka šaj ine nane te ovel la akava razvoj ili than sar so isi la akana. Znači, svako isi le jekh piro uticaj so šaj te pomožini. Šaj te ova, okova zaedno te ćera buti ili sar phenđan to pitanje, na šunđum baš tačno. Hem ako isi amen, genau. Sose, isi amen jekh stvar kova povezini sa amenen, odova i tani amari dukh. Amari dukh, hem amaro patriotizam, taro manuša kola mangena te ćeren nešto, te odova spojini. Znači, okej, ako tu mangea te ćere nešto, 100% ka arakhe neko taro bilo saver aver akala grupe Roma, kola isto mislini sar tute, hem kola šaj super buti zaedno te ćere. Ako ti čhib ili tiri kultura ili to anav, hari aver čhane zvučini nego lesoro. Akana ked pominjan dukh, o romano aktivizmi me delinava le ko duj delija. Jekh delo tano odova so džala ko sastankija, kaj šaj iklovena ki jabandžisko medija, tane isto, poslanikija ko, ajde phena, Evropsko parlamenti, pana nešto ađahar, kana na mangava nikas te khuvav ko nav, ama, odola manuša so celo vreme isi len sastankija te phena. Da, da. Hem i okija dujto grupa, koja tani, akana ka pominav nava, primer, ajde sar o Andrijano hem me, na džaja ko sastankija, ama haja pija e Romencar, hem, te phena amaro hobi, amare pare uložinaja, te ćera nešto so šaj te dičhol, znači te dikhe jačhencar, najencar te takine, te osetine dušaja. Kobor akana, so dobinaja kotar okja strana, a so dobinaja kotar akja strana. Samo kratko, ako šaj, sebepi nane amen baš odobor vreme, ako šaj, eče, te phena 2-3 minutija, samo to mišljenje hari, so odova, ama samo pozitivno, so dobinaja akja strana, so dobinaja akja strana. Taro solduj strane dobinaja, dikh akana, isi jekh nevi moda ko Roma, so vaćeri pe hijali ki nesavi organizacija ili akana dali tani nevladino, dali tani islamsko, nema veze, znači isi tut buti, isi tut, hem isi tut pare, hem isi len te čhave te han maro. Ali isi jekh aver grupa so phenena na ažbe odola samo lena pare, na ćerena ništo, hem pherena pe džepe. Da, tačno i odova. 90% taro Roma so ćerena buti e Romenđe ki nesavi bilo savi organizacija lena pare, džana ko seminarija, putujnena ko aver države. Sa odova so tu našti te ćere, sose tu našti te ćere odova? Ćer hem tu, ov sposobno hem ćer. Na hijam sposobno, onda ćutin. Ako samo 10% taro odova lengiri buti so ćerena džala stvarno ko Roma ko korist, onda pošukar odola lengere 10% nego tire 0%. Či odova. Ama to odova soj, hajde te phena, baš, baš, baš konkretno, pozitivno so šaj te vaćere, hajde phena jekh tikni buti, hem andi akja strana, hem kotar okja aver strana. So najviše dičhina ma tano so ko poslednjo vreme isi but, but šukar educirime akala amare poterne Roma. Isi amen stvarno jekh akademsko nivo so uvek barjola. Hem odolea barjola da o patriotizam. Hem odolese hijum naročito ponosno ko akala poterne generacije, so stvarno počminena te ćeren buti sar so valjani te ćerel pe buti. A na sar angleder iz početka, mislinava odova početak, Pale Šućur so počmija odova početka, odole manušenca da so hine amen, ali akana isi amen šansa sose i podloga kola te šaj te ćerel pe buti tani but, but postabilno em pojako, so šaj te koristini pe za dalji rad. Odova baš mangljum sar zadnjo pučibe te ovel, dali mislinea so o patriotizmi ko Roma barjola? Da, barjola. Me lava primer mandar. Aljum me, ki miri buti, Romenca ki jekh tačka so phenđum na ćerav više ništa, muken ma rahati, nane korist. Em holjajum, naravno, sar šaj svako so ćerđa buti dži akana, em phenđum na ćerav više ništo, ka dikhav i buti man, te dikhav. Ali, pale okova žaro, sar te phenav me, isi ote, šunava diso, pale okova hanđola ma andral hem mangava te ćerav diso. Naravno, odova i ame potrebno. Čim nane tu odija duk, odova žaro, onda tu našti te stvorine ništa. Ako isi tu odova, onda ka arakhe bilo savi šansa ili mogućnost te počmine te ćere nešto šukaripe akale amare. Valjani čalumi te furda amare bajrakoja, valjani čalumi te furda ko jam amen. Ako laja sar primer, svako ko mangela, šaj te khuvel ko YouTube, hem te pisini Albanian flag, New York, hem te dikhen o čhibane so ćerena. Znači, Lamborghinija, Ferrarija, ko Times Square, ki glavno ulica, ko New York, ko manuša, čhilabani muzika, a pa amen isi amen Roma ko New York. Orkestar isi amen ko New York. O Ismail, na samo ko New York, isi amen ko but, but, but bare dizja. Valjani više te ladža ko jam, so jam, isi amen čače so pheana hem akademsko nivo, a hem isi amen akala čhave so thabljona čače, šaj ćerena buti sar taksistija ja sar čistačija, ama mukena će ko dija buti, te džan te pomožinen avere. Odova i tano hem humanost, a hem patriotizmi. Sebo, džanea sar, ka čhela duj tikne rubrike. I prvo rubrika vičini pe So dikhea ki slika, kaj me ka mothovav i slika, a tu 30 sekunde ka probine te vaćere mae soj odova so dikhea ki slika. 30 sekunde ja 1 minuti, akana sar mange, ama bi ovela but šukare te šuna to mišljenje čače. Ajde, akija tani prvo slika. So dikhea ki slika, Sebo? Dikhava ponos, dikhava o berš 1971., odova i miro bijando berš. Wow, ja. Aver berš avava će ko rođendan. Na jum neko bijava, ama ko rođendan avava. Sastipe, sastipe. Em dikhava so jekh ponos, so jekh narodo bizo država, a isi len piro bajrako. Na, šaj te falina amen so, bravo, akava so vaćerđan, super, nane but narodo. Ako laja kobor narodo hem nacije hem plemenija isi ki Afrika, a nane len bajrako, fantastično, bravo. Dujto slika. Akava i tano taro tuneli ked dikhea o svetlo. Džanea? Či odova i amari nada. Akava i dujto puti so šunava, akava vaćerđa hem o Fifi, ako džanea, bujanovačko tekstija so pisija, jekh muršman isi man, mi šuži čhaj bori džala, ov vaćerđa isto akala lafija. Okej. Em akija hari sar privatno slika, vaćer menđe hari kotar akava te šuna. Ja. Akate hijum le ki Kina, ko Peking, phrađam jekh radionica kote ka ćerel pe filterija za elektrane, sose oduri o zagađenost ine but baro, hem me hijum te bičhaldo sar te pomožinav te ćeren odova. Hem ki prilika ked ine ma, nali, ked hijan ko Peking, mora te dža ko Kineski zid, hem ko Zabranjeni grad. Hem akija slika ote. Savo osećaj, vaćer odova hari mangava te šunav. Savo osećaj, asavke purane thana te dikhe hem te ove ote isto. Naravno, akana o Kinezija phenena, o Kineski zid dikhola taro svemir. Naravno, odova nane tačno, ali nema veze, ka verujna amen da so dikhola. Respektujna, ja. Em on, o Kinezija, sar Kinezija, tane naravno but ponosno ko piri država, ko piri istorija, em, akana dali ine odova šukar ili na ine šukar, amen akala avral so mislinaja, nema veze, ali on, sar narodo, on tane patriotija, on tane, mangena piri država. Hem sa ka ćeren odolese, hem sa so avela tari država, ole tane odova najbolje. Ja. Hem, ja. Hem odova ačhilo maja dikhar sar utisak taro odova narodo. Ja. Ačhiljan bokhalo duri dali haljan šukar maro? Dikh, te vaćerav tuće, stvarno, i kujla isi lengiri ko nesave thana so stvarno phenđum, uf, soj akava, ali okola ostala buća but, but ukusna tane. Stvarno. Hem, na primer, ko Peking, isi odija poznato pekingsko patka, na? Okej. Em odija haljum, em on pekena la ko žaro ki jag, hem on visinena o patka džikar upre, hem taro tato, hem taro čuro, on pečona ote, hem odova i tano stvarno najšuži patka so postojini ote so haljum. Odova ine maje jekh sar najšukar habe so haljum. A inače onako sar kultura, ko habe nane len baš šuži kultura, hem o narodo tane but radnikja. Odova stvarno. Veće jekh pučibe šužo. Isi li Roma ki Kina? Me na resljum jekhe. Na džanav. Me šunđum isi jekh, baš ovdje bijavo duri ki Kina, ađahar šunđum, akana na džanava kobor tačno. E, na džanava. Na džanava. Šaj isi nesave so selije pe, ali vaćerena o Roma tane svuda. Nikakva komentari. Ja, ćerđum operacija hari me jaća ma te osetinen ma. Okej, ja. Isi jekh lafi but šužo so vaćerena ine, Roma isi svuda kote isi Coca-Cola. Okej. Hem, akana, znači, ki Kina isi Coca-Cola, 100% isi Roma da. Na, šaj te ovel. Džanav so isi disave čhave so ćerena firme ki Kina, amare čhave, orientalna Roma. Za biznis i Kina tani jekh but šukar, kova podloga. Šaj te ćerel stvarno but buća, jeste. Ka dža ki dujto rubrika, i dujto rubrika vičini pe asocijacija. Znači, soj odova so perela tuće prvo ki godi, ked me phenava jekh lafi. Tu ka probine isto jekhe lafeja te irine ma e, ako na haliljum šaj, onda šaj možda te objasnine ma e te phena. Ađahar, prvo lafi tano ahen. Ahen. A perena ma e nemačka lafija, mora te prevedinav. Tano familija, šansa, uspeh. Okej. Trin lafija. Probin jekheja. Probin jekheja. A, okej. Familija, šansa, uspeh. Akava i akana o dujto lafi, bute manušenđe ine tano pharo, em baš interesini ma čače, pošto tu sar romano aktivista, em isi tu baro iskustvo ko aktivizam, baš interesini ma čače so ka vaćere. O lafi tano Rom. Dukh. Okej. Aha. Okej. Trito lafi tano patriotizmi. Ponos. Super, super. Sviđini pe ma, sviđini pe ma. Super, Sebo, ov sasto but, but, but so prihvatijan te ove gosto, em čače me mislinava fantastično muabeti ćerđam. Mangava isto sarinenđe te zahvalinama so pratije i emisija, em barem akala manuša so hine amencar, nadinama so siklile diso, em interesantno hine lenđe, em so o patriotizmi ka barjol ko Roma, a em o šukaripe ujedno, barem te mothova jekh šukaripe jekh premalo jekheste. Ov sasto but, Sebo. Oven saste so vičinen ma, em pozdravinava sa e Romen so hine prisutna ki amari emisija. Ov sasto. Ađahar, ki početka vaćerđum hine so Sebo perela maškaro, ajde phena, 10 manuša kas čače me but respektuinava, em kasar but šukar šaj te haljova ma, znači fino kulturno čhavo, primetijen odova sarine akana ko akava šužo muabeti. I dujto buti so šaj te vaćerav, ko krajo, ov nane akana akate, i dujto buti tano so ov mo ujko, šaj te phenav. Em dikhen savo jekh fino kulturno muabeti ćerđum me ujkoja te phenel pe. Sar ko krajo, svako puti mothovava tumenđe jekh tips, so šaj diso nevo te dikhen, hem te sikljoven. Akava puti ka mothovav tumenđe web strana, so vičini pe romanihistoria.com. Ki akija web strana šaj te čitinen koj tane o Roma, kotar avena o Roma, i othe i tane pomime, znači, sa kotaro Zvonko Demirović, dži ko Jaron Matras, Rajko Đurić, Jonathan Freud, o Ian Hancock, hem sa pana avera. Znači, i strana tani publicirimi ki romani čhib, ama isi la te phena jekh akademsko fakta. Isto hari akate isi kotar avela i čhib, hem isi jekh but šužo video kaj me hem mo amal, mo phral o Sefo kotar Norrköping, ki dželjam hine ki Indija, ćerđam hine jekh tikni komparacija maškari amari romani arlisko čhib, hem maškaro hindi so vaćeri pe ki Indija hem Radžastani. Šaj te dikhen čače kobor o čhibja isi len zajednička buća te phena. Romanihistoria.com, šaj te dikhen la prekalo tumaro, ajde te phena, laptop, kompjuter, hem ko tumare telefonija. Odova sa, oven saste sarine so pratijen, em nane ma pana so aver te phenav, vaš sam te dikhav komentarija isi akate, oven saste sarine, šaj li po jekh kafa. Normalno, ja, akava isto, aj samo te probinava ađahar. Me ka ovel ma gostija pana trin, štar putija te phena, ama čače fantastično bi ovela, samo te arakhav, fantastično bi ovela, te phena akana, sar ko mangela te avel ko kontakti mancar, šaj te kontaktirini ma ko Instagram, hem čače ako jen spremna te pijen kafa mancar, šaj te ćera odova. Sejo, tikni crta tele, SSL, pratinen, hem me mislinava ka šaj te pijaj dijekh puti kafa zajedno. Oven saste sarine, dikhaja amen aver kurko. Ćao.